Уладырды ажазат не губаще, талыға хваттер бамаще. Нумай ажалы жеме хушма бұлжыва гыцелей меш. Рашей президентшин Владимир Путинын ежіну білімне келінезен паян жағы дүзіне шеклереш. Куславка районинче бурнаган Сергей Челдриков пурнмалы условия зене лайықладас тезе бір рэгонамар бұшлық сенбатне житне. Анчах иду халиде вырындан да пранман. Шамрық Куславка районинче аслашыбе асламыжы батинче бурнат. Талық сен программе бе хватер черетне вижи жылғай аладыны. Республика бұшлық ебе гурнышны май пажырғандар аганы идыва хвар трахтат сабама айтревыл. Михаил Игнатьев тивишли жыну земду мажандарже. Альфия Михайлова вара уладырды ачазат не губнышын гулянать. Халичень унда шергерах шабарлан жюрене. Черет рет ада тағыр вуна жадырать. Его щурда иртне эмерин журин жаларны болны. Юрух сара духнаран Роспотребнадзору нахуп майжынны. Михаил Игнатьев еврлаға жидесовыға тарапақса духмажандарже. Идва мэнлет ацабаныне хайдер сидет расы не білдерже.